Yie naaiv mienh nduov wuov, muangx mbuo nyei cing-jaa diex daaih gorngv waac buang taux ninh mbuo siang-hnaangx siang-mbuangz fai ni, laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv nduov wuov nyei leiz wuonh luangh. Mbuo mbaix norm buoz bun ninh nouh, ninh faaux naaiv daaih ninh gorngv deix waac bun mbuo muangx. Tov laengz zingh. Ih hnoi gorngv maaih ziangh hoc nongx, ih hnoi gorngv maaih ziangh hoc nongx, yie daaih naaiv daaih se daaih, daaih naaiv America deic-bung daaih zuiz gorngv mbuo siec laangh ziex dauh gorngv fangx weiv mbuo, gaengh weiv mbuo, gorngv naaic weiv mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv ziex dauh gorngv zoux sou dorh yie daaih ga'naaiv daaih, se maaih ziangh hoc nongx duqv buatc mbuo mienh muoz doic gorx-youz yietc zungv haaix dauh yaac se zeiz yiem njiec America deic-bung, longx hnyouv camv. Gorngv buatc mbuo doic, buatc mbuo doic, yie jiex doic, mienh muoz cien-ceqv, dauh yaac haiz longx hnyouv camv. Gorngv ih hnoi maaih ziangh hoc nongx se daaih fu'jueiv gorngv mbuo, gorngv feix luangh caux naaiv nyei da'nyeic dauh laangh duqv lorh nor, ninh mbuo yie daaih taux naaiv daaih ninh mbuo se gorngv maaih hnyouv, ninh mbuo nyungc jienv lauh aqv. Ninh mbuo da'nyeic nyanc mv duqv daaih taux naaiv daaih ninh mbuo se maaih hnyouv gorngv, gorngv nduonx hnaangx daaih heuc zuangx mienh, mienh muoz cien-ceqv daaih caux houc ninh mbuo i hmuangv, mbuo gorngv daaih gorngv mienh mbuo yaac mv haih zoux, mienh mbuo yaac mv haih zoux orqc. Mangc gorngv mienh muoz cien-ceqv gorngv yiem njiec naaiv America deic-bung haaix dauh yaac se zeiz gorngv tengx ninh mbuo mbenc, tengx ninh mbuo zoux hnangv. Liuz longc zuqc nyei mv zeiz mbuo Iu-Mienh orqc, ninh mbuo mv haih zoux mienh nyei jauv. Ih zanc mangc mbuo zuangx gorx zuangx youz yiem njiec America deic-bung a'nduqc zaux siouv siou weic tengx ninh mbuo sin daaih mv haih la'kuqv mbuo zuangx mienh nyei en-zingh, laengz zingh camv. Sin daaih lomh nzoih gorngv, lomh nzoih ninh mbuo gorngv i hmuangv, lomh nzoih gorngv maaih fing maaih sokv sin daaih zuangx oix mangc mbuo zuangx mienh, zuangx mienh camv, fing fing sokv zaux siouv siou weic ninh mbuo. Gorngv sin daaih yiem naaiv buangh jienv ninh mbuo sin daaih i gox i hmuangv gorngv longc jienv mbuo ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx hlouh, sin daaih mbuo gorngv zuangx mienh zuangx gorx zuangx youz nyei fing sokv njiec weic ninh mbuo, yaac tengx ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv haih zoux nyungc. Sin daaih gorngv laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz cien-ceqv, laengz zingh camv. Yie yaac sin daaih domh mienh duqv taux naaiv daaih buatc mbuo mienh muoz cien-ceqv, yaac sin daaih haiz laengz zingh camv. Mbuo yaac gorngv maaih hnyouv tengx ninh mbuo i hmuangv, sin daaih mv haih la'kuqv mbuo zuangx mienh nyei en-zingh, sin daaih mv haih gorngv nzengc hmuangv hnyouv camv. Se taux naaiv deic-bung duqv buatc mbuo doic, gorngv youh diex doic yietc zungv se haaix dauh yaac sin daaih haiz longx hnyouv camv gau. Sin daaih mv haih la'kuqv mbuo zuangx mienh nyei fing-soqv, la'kuqv mienh zuangx mienh nyei en-zingh, yaac mv haih gorngv hnyouv camv. Gorngv nzengc nyei naaiv hnangv, zuangx mienh lomh nzoih baengh orn, nzoih kuh yiem kuh nyanc, kuh youh. Mbuo mbaix mbu'dangv houc dangh cing-jaa diex gaax gengh gorngv duqv, wuov kuh muangx gorngv duqv waac gaam ninh yiem Laauh deix daaih oc. Taan bun ninh maaih jaax muangx Laauh.